Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, Brang Wa Ladaw hta 18 ngu na laban rai nga ai, sak gung sai prat gaw lachyum n nga ai, yip mang zawn sha rai nga ai, ngu tsun ai hpe na yu chye ga ai. Ndai hku hkam la ai gaw, n jaw n ang ai rai nga ai, prat gaw lachyum nga ai. Ndai hpaji ningli laika hpe Grik ga hte Ecclesiastes, Hebru ga hte Kohelet nga ma ai. Ndai masha amyu ni a ga hte tsun da ai lahkawng yan hpe anhte n chye na ga ai rai tim, preacher, tara sara a hkaw tsun ai tara mungga ngu ai lachyum nga ai. Anhte ga hte hpaji ningli laika ngu lachyum la shamying ga ai. Ndai Chyum laika gaw, Yesu n shangai shi yang, shaning 300 ning daram aten hta ka lai wa ai. Ndai Chyum laika hpe hkaja yu yang, san pra ai lam, makam de seng ai, sharin shaga da ai lam ni hpe n mu lu ai sha, mungkan shara shagu na, hpaji ninghkring ni a sharin shaga, ga malai ni hpe sha mu lu ga ai. Ndai Chyum laika gaw, ndai mungkan kaw nga manga gaw, kaman lila re ngu hpang nna, jahtum hta mung, dai ga hpe madi shadaw ai ga hte jahtum da ai. Chyum laika buk chyum daw kadun ai rai tim, kaman lila ngu ai ga 25 lang lawm ai. Hpaji ningli laika hta na, kaman lila ngu ai lachyum shai ai hpe mu lu na ga ai. Nbung kawut ai, nbung ga ngu mung tsun mai ai. Kaman lila a kaman lila ngu ai lachyum gaw, yawng gaw kaman lila sha re, ngu ai rai nga ai. Ndai Chyum laika ka ai wa, nnan daw hta tsun ai hte maren, prat gaw, bung taw ai nbung, shing n rai, jahkring sha mu lu ai sumwi zawn ngu ai, lachyum n nga ai, nga nna myit la ai ni hte hkam la lam bung ai zawn rai nga ai. Shi a ningmu gaw, langai, sutgan ni hpe tam mahkawng ai gaw lachyum n nga ai. Hpa majaw nga yang, manghkang mahkawng la lu na matu, n sim n sa shakut ra ai majaw rai nga ai. Madu la lu ai rai tim, bai jasum kau na hpe myit tsang nga ra ai. Nangmak lawhpa ai ni, dai hpe madu lu ai rai tim, hpang jahtum gaw, dai hpe kaman lila jai shama kau ai. Lahkawng, machye machyang hpaji chye ai rai tim, akyu n rawng ai. Hpa majaw nga yang, machye machyang hpaji chye ai ni mung, angawk angak re ai ni zawn, si mat na sha rai nga ai. Gade n na yang, angawk angak re ai ni mung, machye machyang hpaji chye ai ni mung, maren sha si wa na ma ai. Shanhte hpe hpang de malap mali kau na sha rai nga ai. Masum, shinggyim kyang lailen nga ai rai tim, akyu n rawng ai. Mahkrum matup hte maren myit n su ai ni mung, atsawm sha hkrit hkam ai hku nga lu ma ai. Hpang na prat hta hkam la lu na chyeju kumhpa hpe hkrak n chye ma ai majaw, shanhte a myit mada lam gaw lachyum n nga ai. Ndai zawn re ai ningmu hte jahprang da ai hpe mu lu ga ai. Ndai zawn re ai sharin shaga ai laika buk hpe Chyum laika re ngu anhte san shara nga chye ga ai. Wenyi gaw ndai laika ka ai wa hpe nhtoi jaw ai n rai, ngu hkam la chye ga ai. Ndai n kam n sham ai wa a ga gaw Karai Kasang a mungga n re, ngu myit la chye ga ai. Ndai laika ka ai wa gaw Karai Kasang hpe n hkrit ai sha ka ai zawn rai nga ai. Kaja wa nga yang, dai hku n rai nga ai. Shut shai ai hku ka da ai a marang e, shinggyim masha ni tengman jaw ang ai hku sumru la shangun ai. Teng ai, yawng mayawng gaw ndai dinghta ga hta ngut mat jang, prat gaw lachyum n nga ai. Rai tim, dai gaw n teng ai, n jaw ai. Laika ka sara wa, shi a laika hpang jahtum hta prat gaw lachyum nga ai lam ndai zawn bai tsun da ai. Ya ndai lam yawng mayawng shapraw ngut ai hpang, tsun dan na lama mi sha nga sai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga u, shi a hkang da ai lam ni hpe madat mara nga u. Hpa majaw nga yang, dai gaw anhte hpan da hkrum nga ga ai a lam madung rai nga ai. Hpaji ningli laika, daw kaba 12, daw kaji 13. Ndai zawn sak hkrung ai rai yang, prat jahtum ten du wa ai rai tim, kadai mung myit malai lu na n rai sai. Hpaji rawng sadi myit rawng ai, yi sun hkauna galaw ai wa hpe ntsa lam yu yang, angawk ai zawn rai tim, hpaji rawng sadi maja myit rawng ai wa rai nga ai hpe mahkrum matup hku chye lu na ga ai. Yuda ni hta nhtan shai hkat ai lam ni nga yang, dai hpe kadai gara gaw jaw ai, kadai gara kaw shut ai hpe masam maram dawdan ya na matu, Rabi ngu ai sara ni hpe jahkrum bawng ban hpaji la ma ai. Kabu gara shiga hta Yesu Madu hpe Rabi ngu ai sara madang tawn ai masha langai mi sa nna, sahte kasha kanau wa, shi lu ang ai kanu kawa kaw na sutgan hpe garan jaw na lam hte seng nna hpaji hpyi ai. Yesu Madu gaw dai kanau wa a hpyi shawn ai hte seng nna ninghkap lai wa ai. Yesu Madu gaw kadai gaw shut ai, jaw ai hpe jeyang dawdan na matu, ndai mungkan ga de sa du ai n re ai hpe dum chye shangun ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa ni hpe tengman ai hku jai lang chye na gaw ahkyak ai. Yesu Madu shadum ai gaw, langai, nang mak lawhpa ai a majaw, hpunau ni hte myi n hkrum n ra byin shangun ai. Lahkawng, madu da ai mungkan sutgan ni gaw anhte shadu ai zawn manu n dan ai, ngu ai rai nga ai. Mungkan sutgan hpe myit manoi, shamyet shanat ai, kamhpa ai gaw, angawk angak ai lam rai nga ai. Dai ni hpe kamhpa n mai ai. Karai Kasang a ja mungdan shang lam hpe mung pat shingdang ya ai. Yesu Madu yi sun hkauna galaw ai sahte langai a lam, ga shadawn hte hpaji jaw shadum sharin shaga ya ai. Dai sahte wa gaw shi a shawng lam a matu masing jahkrat da ai, dai masing mung byin wa ai, rai tim, kaja wa nga yang, n byin ai, n awng dang ai, shi myit ai lam ni wan hkut zawn hpang jahtum hta hkoi mat ai. Yi sun hkauna galaw ai ndai sahte wa gaw, shi hkum hpe chyu madung da kamhpa ai wa rai nga ai. Kaga masha ni a karum madi shadaw ai hpe n ra ai. Shi hta nga ai hte law htam ai ngu hkam la ai wa rai nga ai. Ngai a sutgan, ngai a matu, ngu kahtap kahtap nna tsun ai. Nye a wenyi hpe ngai tsun na, O nye a wenyi e, nang hta sutgan law law nga ai, ngu shi hkum shi hkum tsup dum ai wa rai nga ai. Ni htep ai ni hpe n sumru ai, n myit ya ai. Shi hkum a matu sha tsang nna, jan ai sutgan ni hpe makau grup yin hta ra kadawn ai ni hpe garan jaw, karum jaw na n myit ai sha, sut dum hta mahkawng da na matu sha hparan na myit ai, tinggyeng myit kaba ai wa rai nga ai. Nsi nai si law law lu jang, Karai Kasang hpe n dum, n sumru byin chye ai hpe dum ra ga ai. Madu Yesu a ga shadawn hta na, sahte wa gaw shi hkum shi shaga ai shaloi, Karai Kasang hpe kachyi mi pyi n dum ai. Hkam la lu ai nsi nai mam a matu, Karai Kasang hpe chyeju dum ga hkaw mi pyi n tsun ai. Shi hkum shi shakut na lu ai ngu hkam la nna, shi hkum hpe sha nawku ai. Gumrawng rai dum ai myit hte, shi hkum hpe sha kamhpa myit kaba ai. Nsi nai mam sutgan ni gaw Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju kumhpa re ai hpe myit dum ra ga ai. Shi hta n dum shami, kajawng kaja byin wa ai. Karai Kasang gaw dai wa hpe, Masha angawk e, dai na jang, na a asak hpe dawm la kau ya na ra ai. Dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai arai ni gaw, kadai a matu tai na rai ta? Ngu nna tsun wu ai. Luka daw kaba 12, daw kaji 20. Tinang madu da lu ai nsi nai mam hte arung arai sutgan ni sha, anhte hpe kabu pyaw lam jaw ya ai ngu hkam la ai gaw, shut kaba rai nga ai. Chyum mungga daw langai hte maren, kaman lila tai mat ai. Anhte sak hkrung ai a yaw shada ai gaw, Karai Kasang a man hta sumsing sutgan sut su na lam rai nga ai. Anhte a sak prat gaw, Karai a manu dan htum kumhpa rai nga ai. Tinang sak hkrung aten hpe kaman lila di kau na matu n re ai. Anhte a sak prat hta pandung ngu ai nga ra ai. Dai pandung hta wenyi hte seng ai sutgan ni nga ai. Dai wenyi sutgan ni gaw, anhte a hpang prat hta sut su nga mai shangun na ra ai. Chyum daw lahkawng hta San Pawlu Hkristan ni hpe tsun shadum ai hpe sumru yu ga. Langai, kashin kamun chyeju kumla hkam la ai hta n hten n run mat lu ai sak ningnan hpe hkam la lu ai. San Pawlu Korinhtu hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika 2. Ndai ya e ngai hkrum nga ai asak gaw, ngai hpe tsawra nna, nye a matu mara, shi a asak nawng kau ai Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai a marang e hkrung nga ai asak rai nga ai. San Pawlu Galati hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 20. Lahkawng, kashin kamun hkam la ai shaloi, lu la ai galai shai lam kaba hpe n-gup aga hte tsun shapraw dan n lu ai. Kashin kamun n hkam la shi ai aten gaw, mawhpyi zawn prat gaw la hpa n nga ai, mara hta lup nga ai hte bung ai ngu San Pawlu shingdaw da ai. Kashin kamun hkam ai a marang e wenyi asak rai nga ai, Karai Kasang a asak hte san seng lam hpe jahpun ya hkrum ai. San Pawlu Galati hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 27, San Pawlu Kolose hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 10. Masum, masha langai ngai a hpun palawng shap hpun ai ten, dai bu hpun palawng madu re ngu shadu chye ma ai. San Pawlu tsun mayu ai gaw, anhte Hkristu hpe bu hpun ga ai rai yang, si wa ai shaloi, dinghta ga hta rai tim, si wa ai shaloi rai tim, Hkristu hte bung na rai ga ai. Hkristu gaw sumsing mungdan hta nga nga ai. Anhte mung gade n na yang, ndai dinghta ga hta n lu mai ai asak hte kabu pyaw lam hpe hpring tup hkam la lu na ga ai. Dai gaw sumsing mungdan hta rai nga ai. Hkristan n rai shi ai aten na prat hte bai hkum wa masa, n kaja ai lam ni, grau nna lawhpa ai myit ni hpe sadi let, koi yen kau mu, matsan, lu su, ginhka ai lam ni hkum galaw mu, yawng gaw Karai Kasang a kasha ni hkrai rai ga ai hpe dum mu, ngu san Pawlu sharin shaga da nga ai. Mungkan ja sutgan madu ai hte seng nna, Karai Kasang a myit gaw kaning hku rai ta? Kanu kawa ni gaw kashu kasha ni a pu na hpun na, hkam ja lam, hpaji lam hte kaga rawt jat lam ni a matu myit ra ai. Ja sutgan tam mahkawng ai gaw, anhte a wenyi sak prat a matu rai ra ai. Dai sak prat gaw, htani htana sumsing mungdan ningngai na matu rai ra ai. Dai majaw, wenyi hkye hkrang la lam a matu, ja sutgan tam jai lang na matu gaw, ahkyak la nga ai. Masha gaw, mungkan ting hpe awng dawm madu lu da nna, tinang a asak sum mat a yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu a ta? Mahte daw kaba 16, daw kaji 26. Akyu hpyi saga, Wa Karai Kasang e, shinggyim prat a tengman pandung, sumsing sutgan hkam la na hta, anhte a mungkan sutgan ni hpe tam bram, sung lang chye shangun ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sara sara num ni hte nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, brang wa ladaw hta 18 ngu na laban rai nga ai. Hti yang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Hpaji Ningli laika, daw kaba 1, daw kaji 2 hte, daw kaba 2, daw kaji 21 kaw na 23. Chyum Mungga daw 2, San Pawlu Kolose hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 5, 9 kaw na 11, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 12, daw kaji 13 kaw na 21. Ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna, hpawni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga.